Gadewch ni wedi. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint yma cael dod ger dy fron unwaith eto ac i ni'n gofyn i ti i bresynoli dy hun i fod yma neu'n plith i'n harwen i yn ein haddoliad, tywallt ysbryd arnom, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 101. Ti, Iesu, ydwyt oll dy hun fy meddiant ar y llawr, a thi dy hunan fydd fy oll o fewn i'r nefoedd fawr. 101 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam dros nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi'n cael ei gynnal ar y dryden nos Iau o'r mis sef Rhagfyr 19. Ond cyn hynny fyddwn ni'n cynnal, os dyw o'i mynd, ein noson o garolau, sef nos Iau sy'n dod, Rhagfyr y 5, hanner awr wedi 7 yma yn y capel. Mae'r gwahoddiadau yma ar gael gyda'r gwybodaeth am yr oedfa. Felly noson o garolau, nos Iau yma, hanner awr wedi 7. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Gadewch ni ganu emyn rhif 292, tra fod y casgliad yn cael ei gymryd. 292.
darlleniad o'r Efengyl yn ôl Luc pennod 23. Luc pennod 23 yn dechrau'n adnod 13. Mae Ffeilat wedi galw ynghyd yr archoffeiriaid a lliwiawdwyr a'r bobl, a ddywedodd wrthynt chwi a ddygaswch y dyn hwn ata fi fel un a fyddai'n gwyr droi'r bobl, a gwele mae fi a'i holais ef yn eich gwydd chwi, ac ni chefais yn y dyn hwn ddim bai o ran y pethau rydych chwi yn ei gyhyddo ef amdanynt. Na herod chwaith, canis anfonais chwi ato ef, a gwele dim yn heiddi marwolaeth nis gwnaed iddo. Am hynny mi ai cyrraedd ef ac ai gollyngaf ymaith. Canis yr ydoedd yn rhaid iddo ollwng un yn rhydd iddynt ar yr wyl. Mae'r holl liaws a lefasant ar unwaith gan ddywedyd bwrw hwn ymaith a gollwng un i Barabas yn rhydd. Yr hwn am ryw derfys gawneithid yn y ddinas a llofruddiaeth oedd wedi ei daflu i garchar. Am hynny Peilat a ddywedodd wrthynt Rachem gan ewyllysio gollwng yr Iesu yn rhydd. Eith yr hwyl lefasant arno gan ddywedyd croeshoelia ef. Ac fe ddywedodd wrthynt y drydedd waith, cynnes pa ddrwg gawnaeth efe. Ni chefais i ddim, achos marwolaeth ynddo, am hynny mi ai cyrraedd ef ac ai gollyngaf yn rhydd. Chwythau a fiont deirion a llefau uchel, gan ddeisyfu ei groeshoelio ef, a'i llefau hwynt a'r archoffeiriaid a orfiant. A Ffeilat a farnod wneithir ei deisyfiad hwynt. Ac fe allyngodd yn rhydd iddynt yr hwn am derfys gall ofryddiaeth a fwriasid yng ngharchar yr hwn a fynasant eithir yr Iesu a draddododd fe i'w hewyllus hwynt. Ac fel yr oeddynt yn ei arwain ef ymaith hwy a ddaliasant un Seimon o Cyrene yn dyfod o'r wlad ac a ddodasant y groes arno ef i'w dwyn ar ôl yr Iesu. Bydde bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto a Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. Yn diolch i'n bod yn gallu dod trwy enw a trwy heiddiant dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti am bob un cyfle ac yn diolch ein bod yn cael y rhyddid yma o ddod i ti i geisio dy wyneb i ddyrchafu dy enw ac yn gofyn o Dduw i ti'n helpu ni yn hyn o beth. I ni mor gyfarwydd a gwneud y pethau hyn ac eto o Dduw mor hawdd i'r cyfarwydd fod yn rhywbeth nad ydym ni yn ei osod yn fwyaf blaenllaw. I ni'n dod yn hawdd mewn trwy drysau, yn gallu dod ac eistedd lawr ac yna canu, sefyll wrth ganu ac yna gwrando ar dy air. Ac mor aml o Dduw nad yw yr pethau hyn yn cymryd gafael ar ein meddyliau, gafael ar ein heneidiau. I ni'n gofyn o Dduw bydde ti yn helpu ni i osod y bethau di yn ben ar ein bywydau, yn ben ar ein meddyliau, ar ein dymuniadau. Mae dyma fydd ein holl bwrpas yn ystod yr munudau nesaf i geisio dy wyneb, i ddyrchafu dy enw, i dy addoli di. O Dduw, helpa ni yn hyn o beth, i ni yn cyffesu ein gwendid cyson. O Dduw, i ni yn blino a'n gwendid yn aml o Dduw, wrth i ni weld pa mor hwydd i ni yn troi o'r un ochr i'r llall. Pa mor hwydd bod ein llygaid yn gostwng nad ydyn ni yn dyrchafu ein llygaid tuag at y mynyddoedd. Mor aml i ni'n edrych tuag at i lawr a tuag at bethau'r byd. Mor aml y mae'r pleserau'r byd yma yn ein llethu ni. Mor aml mae pryderon y byd yma yn ein llethu ni. Ac o Dduw, o feddwl yr hyn sydd yn eiddo i ni, o feddwl ein bod yn blant i'r holl alluog Dduw, o feddwl ein bod wedi'n derbyn maddeuant pechodau a bywyd trygwyddol, o feddwl ein bod wedi derbyn yr holl addewidion sydd yn dy air dy fod gyda ni bob cam o'r ffordd, a bod yna nerth i'w gael, ein bod yn gallu gwneud pob dim trwy nerth yr arglwydd Iesu Grist. Ac eto o Dduw mor aml i ni yn dy adael di lawr. I ni'n gofyn i ti o'r newydd i faddau ni ac i'n helpu ni i geisio dy wyneb di yma, y bydde di yn dod lawr i'n plith, yn dod â ni i'r man hwnnw yr wyt ti am i ni fod, y byddwn ni yn byw mewn ffordd sydd yn dy ogoneddu di. Felly o Dduw, i ni yn cyflwyno ein hoedfa yma ac yn ystod yr wythnos i ni meddwl am ein noson o garolau ac yn gofyn i ti o Dduw i fod yn bresennol
yn ystod yr oedfa honno. I ni'n gofyn I ti I weithio ar y neidio nawr. I ni'n gwybod dy fod ti yn abal, yr wyt ti wedi trefnu'r cyfan yn barod, ac fod y pethau hyn y tu hwnt i'n deall ni. Ond o Dduw, I ni'n gwybod hefyd bod lle gennym I ofyn I ti, ac I alw arna ti, I fendithio ac I ddod â pobl I wrando ar dy air. Ac o Dduw, pa bynnag gynulleidfa fydd yma ar y noswaith honno, I ni'n gofyn y byd ysbryd I ar waith. O Dduw, falle'r rhai sydd wedi bod bob blwyddyn sawl blwyddyn bellach, I ni'n gweddio Dduw y byddi di yn peri. Mae hon fydd y noson lle byddi di yn agor llygaid ei heneidiau iddynt weld ei hangen am waredwr. I ni'n cyflwyno'r rhai sydd wedi dweud yn barod nad ydynt yn gallu mynychu. Ond o Dduw, pa le bynnag y byddan nhw, I ni'n gweddio os ydynt yn gwrando, ac hyd yn oed os nad ydynt yn gwrando, y byddi di yn peri fod ysbryd I ar waith, hyd yn oed yn ystod yr awr honno. O Dduw, I ni yn gofyn ti roi ffydd ni I ddisgwyl pethau mawr, I ddisgwyl y byddi di yn dod unwaith eto i'n plith. Madde ni ein anghrediniaeth, madde ni o Dduw nad ydyn ni'n credu, ein bod ni'n credu yn ein pen, ond yn ein calonau o Dduw, yn aml yn bell o ble dylsyn ni fod. Nad ydyn ni yn credu y gellu di weithio a newid pobl, newid yr rhai sydd yn proffesu eu bod nhw'n blant I ti, ond eto yn byw fel y byd ac yn waith na'r byd. O Dduw, I ni'n gweddio byddi di yn rhoi ffydd I ni ddisgwyl y gellu di beri i'r rheini ddod I sefyll yn glir ac yn ffyddlon. Ac i'r rhai nad ydynt erioed wedi ystyried y air di, o Dduw, ro'r disgwyliadau hynna I ni, I gredu y gellu di eu tywys nhw, tywys eu traed I ddod I wrando ar dy air yn cael ei chyhoeddi. Ac yna o Dduw I fenwesu yr efengyl sanctaidd. Teir felly o Dduw gweithio yn ein plith, bendithio ni diogelan hamser yma nawr, arwain ni yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni gael ni Emyrydd 177, Craig yr oesoedd, cuddia fi fy mwyn yr holltwyd di. 177 gyn i sefyll i'w chanu.
Bydda wy'n testyn o'r Efengil yn ôl Lyc penod 23, Lyc 23 adnod 18, a'r holl liaws a lefasant ar unwaith gan ddywedyd bwrw hwn ymaith, a gollwng i ni Barabas yn rhydd. Nawr, does dim yn yr ysgrythyr sydd yn rhyfeddu ni pan yn disgrifio dyn fel cyflwyniad i'r benod 23, os bys ni'n troi nôl i penod 22 a diwedd y benod adnod 63 ymlaen, ond nid yw'r rhain yn eiriau sydd yn ddigon hawdd i ni ddychmygu y gall dyn fod fel hyn. Adnod 63 ar gwir oedd yn dal yr Iesu a'i gwatwar asant ef gan ei daro ac wedi iddynt guddio ei lygaid ef, hwyau trawsant ef ar ei wyneb ac ofynasant iddo gan ddywedyd proffwyda, pwy yr hwn ath drawodd di. A llawer o bethau eraill gan gablu a ddywedasant yn ei erbyn ef. A dyna chi adnodau. Petawn ni'n aros ar bob un adnod, yma na ryw erchylltra a trienni wrth feddwl bod dyn yn gallu gwneud y fath beth i ddyn arall i ddechrau. Ond yna, bod dyn yn gallu gwneud hyn i ddyn da, beth ni'n dychmygu unrhyw ddyn da, a gweld y dyn hwnnw'n cael ei drin fel hyn, ond yna, fod mab Duw ei hun yn cael ei drin fel hyn. Dynion yn ei watwar, yn ei daro, ac yna yn cuddio ei lygaid e. A mae yna rhywbeth erchyll am hynny. Yn cuddio ei lygaid e, ac yna yn ei daro eto ar ei wyneb, ac wedyn yn gofyn i'r Iesu broffwydo pwy oedd wedi daro fer ei wyneb. Ac yna yn adnod 65 mae'n dweud bod nhw'n gwneud llawer o bethau eraill hefyd, gan gablu a ddywedasant yn ei erbyn ef. Dyna i chi ddisgrifiad erchyll o ddyn. A does dim byd yn ein rhyfeddu ni wrth ddarllen y geiriau hynny, a dwi ddim yn syni ni bydde petai'r Iesu wedi dod yn yr oes hon yr union yr un ymdriniaeth byddai wedi gael ac yn waith. Ond dwi ddim yn rhyfeddu ni chwaith ymateb arweinwyr crefyddol. Dyna be fydde wedi bod ateb yr Iddewon, yr Rhufeiniaid, yr dorf, ac yna ni'n gweld ymateb yr arweinwyr crefyddol. Ni'n gweld yn yr adnodau sydd yn dilyn wrth ymateb i'r cwestiwn os y credodd Iesu mai fe oedd mab Duw, adnod 66, a phan aeth hi yn ddydd, ymgynullodd henuriaid y bobl a'r archoffeiriaid a'r ysgrifenyddion ac ei dygasant ef yw cyngor hwynt gan ddywedyd, ai ti yw Crist? Dywed i ni, ac y fe ddywedodd wrthynt, os dywedaf i chwi, ni chredwch ddim, ac os gyfynaf hefyd i chwi, ni'n hatebwch, ac ni'n gollwngwch ymaith. Ar ôl hyn, y bydd mab y dyn yn eistedd ar ddeheulaw gallu Duw, a hwy oll a ddywedasant. Ai, mab Duw gan hynny ydwy ti, ac y fe ddywedodd wrthynt, yr ydych chwi yn dywedyd fy mod, a hwythau ddywedasant, pa rhaid i ni mwyach wrth dystiolaeth, canis clywsom ein hunain o'i enau ef ei hun. Ac maen nhw yn wyllt, yn flin, llawn cysineb, ac yn rhyfeddu bod hwn yn edrych ar ei hun fel mab Duw, ac yr oedden nhw yn ei wrthod, ac yn dymuno ei laddau. Yr arweinwyr crefyddol, rhain oedd fod y gorau o'r wlad. Wel, i ni nawr yn symud ymlaen at y benod nesaf, penod 23, ac dwi am edrych ar yr adnodau yma yn ymwneud â Pheilat ac yn gweld penbleth Pheilat ac yna yn ail dewis dyn ac yna'n drydydd rhagluniaeth rhyfeddol. Wel, yn gyntaf, penbleth Pheilat. Ond dyw e mor drist ac i ni'n ei weld e nawr yn yr oes hon ac yn enwedig yn yr wythnosau nesaf ei gliwn, os gyda chi emynedd i wrando ar y newyddion, fe fyddwn ni'n clywed llawer o bob un parti gwleidyddol, fe fyddwn ni'n gweld pa mae unrhyw beth yn digwydd, ond nid yw yn wir, pa mae rhywbeth yn digwydd, rhyw broblem, rhyw dristwch, mae yna rhyw fath o bwyslais gwleidyddol yn dod allan ohoni. Fe fydd un parti yn cyhyddo'r lleill,
ac nôl ac ymlaen. Ac ni'n ni weld e nawr, ni'n ni weld e hyd yn oed heddi, fe fyddwn ni'n ni weld e fori, fe welodd e fe ddoi, ac mae e wastad wedi bod. Mae mor drist pan fod na ryw gymhelliad gwleidyddol. Pan mae pobl yn ymateb, a dyma beth ni'n gweld fan hyn. O mae Peilat yn ddyn gwleidyddol. A petai'r byd yn ymateb i helpu, i fod yn garedig oherwydd bod nhw'n tosturio ac yn pryderu dros rhywun, byddwch chi'n llawenhau. Ond beth ni'n gweld mor aml yw ymateb y byd a gwleidyddio na phobl pwerus i broblem yw wneud rhywbeth, ond maen nhw'n i'w wneud e oherwydd nid o baich dros y bobl, ond oherwydd bod nhw'n edrych yn well. Mae dyma beth fydd yn ennill pleidleisiau. Dyma bydd yn llwyddo i gyrfa gwleidyddol nhw. Dyna'r disgwyl. Ac felly rhaid gwneud rhywbeth. A mae Peilat yn gwybod hynny fan hyn. Dyma'r broblem sydd ganddo fe. Mae Peilat yn gwybod fod gan yr Iesu elynion, ond doedd e ddim am i hyn fynd allan o reolaeth. Dyma oedd e mewn penbleth. Yn sicr mi roedd e mewn penbleth. Yr oedd e'n gweld bod yna broblem fan hyn. Roedd pobl allan am waed yr Iesu. Ond oedd e ddim yn hoffi'r Iesu chwaith. Ond oedd e hefyd yn gwybod nad oedd lle ganddo fe i gondemnio'r Iesu. Yr oedd e mewn penbleth. Oedd e'n gwybod bod y bobl eisiau condemnio'r Iesu. Ond oedd e'n meddwl pa un ffordd mae hwn yn mynd i fynd. Ac felly mae'n galw ynghyd aelodau'r Sanhedrin, ac hefyd, i chi'n sylwi, mae'n galw'r bobl cyffredin y dorf. Ac fe gredodd e, siŵr o fod y byddai'r Sanhedrin yn colli hyder i alw am waed yr Iesu, petai'r dorf yno, ac felly mae'n meddwl dyma fy ffordd allan o'r picil, o'r benbleth yma. Adnod 13. A Peilat wedi galw ynghyd yr archoffeiriaid a'r lliwiawdwyr a'r bobl, a ddywedodd wrthynt, chwi y ddygaswch y dyn hwn ata fi, fel un a fyddai gwyr droi'r bobl. Ac wele, mae fi a'i holai sef yn eich gwydd, chwi, ac ni chefais yn y dyn hwn ddim bai. O ran y pethau rydych chwi yn ei gyhuddo ef amdanynt. Does dim byd yn bod. Dwi ddim yn gallu gweld beth i chi'n ei ddweud. Ac falle oedd yn gobeithio, os oedd y dorf yno a'r Sanhedrin, falle byddai'r Sanhedrin yn cael newid i meddwl ac yn ofni falle'r dorf. Nid oedd yn gallu dod o hyd i unrhyw beth i gyhuddo hwn ac i feddwl y byddai'n heiddi unrhyw fath o gosb. Yr oedd gwybod dision y wlad wedi ei cyflyru'n llwyr gan gysgasineb ac arweinwyr y crefyddol. Nid oeddynt yn gallu dod a chyhyddiad, i chi'n sylwi, rhain, nid pobl bach oedd rhain, yr oedd rhain wedi bod yn meddwl yn ddwys do, yr arweinwyr crefyddol, wedi cyflyru gan gysineb, wedi cyflyru gyda balchder ac cenfigen o weld llwyddiant yr Iesu, ac eisiau cael gwared yr hwn, oedd hwn yn bir ac yn sanctaidd ac yn gwneud iddyn nhw'n deimlo'n ffrwnt ac o'n nhw'n trial meddwl, a mae'r ein yn bobl clyfar ac fe ddeitho nhw ar cyhyddiad. Dwi'n siŵr bod nhw'n eistedd lawr a meddwl yn ofalus pa gyhyddiad fedrwn ni roi yn erbyn hwn i wneud yn siŵr nad oes modd i hwn osgoi cosb. Ac felly maen nhw'n dod a'u cyhyddiadau ger bron yr uchelus y bethau, ger bron yr rhai oedd ar gallu i ddedfrydu yr Iesu farwolaeth. Ac doedden nhw ddim wir wedi gallu dod â unrhyw gyhyddiad o werth. I ddweud y gwir, doedd dim un cyhyddiad yn dal dŵr, ddim yn agos i ddal dŵr. I ni'n gweld 5 gwaith y cyhoeddwyd nad oedd yr Iesu yn euog o unrhyw beth. Yr adnod i ni newydd i weld ac newydd i ddarllen, adnod 14, ac yna'r, os ewn ni'n ôl i'r bedwaredd adnod yn y benod, y dywedodd Peilat wrth yr archoffeiriaid a'r bobl, nid wyf fi yn cael dim bai ar y dyn hwn. Yn adnod 22, ac fe ddywedodd wrthynt y drydydd waith canys pa ddrwg a wnaeth fe, ni chefais i ddim achos marwolaeth ynddo, am hynny mi a'i cyrrydda fef ac a'i gollyngaf yn rhydd. Gyda ni'n gweld Ioan yn adrodd yn y 19 benod adnod 38, Peilat a ddywedodd wrtho, beth yw gwirionedd, ac wedi ddywedodd hyn, fe aeth allan drachefn at yr Iddewon, ac a ddywedodd wrthynt, nid wyf fi yn cael dim achos ynddo ef.
Ac yn adnod penod 19 o'r Efengyl yn ôl Ioan ac ar 6 adnod, yna'r archoffeiriaid a'r swyddogion pan welsant ef a lefasant gan ddywedyd, croeshoelia ef Peilad a ddywedodd wrthynt, cymerwch wi ef a croeshoeliwch, canys nid wyf fi yn cael dim bai ynddo. Nawr mae hwnna'n anhygoel, yn gyhoeddus. Peilad yn dweud, dwi ddim yn gweld, does dim byd fan hyn y mae hwn yn euog ohono. Ac mae hefyd yn crybwyll nad yw Herod yn meddwl fod yr Iesu yn euog, neu ni fydde Herod wedi anfon yr Iesu nôl heb ei gondemnio. Petai'r Herod yn meddwl ei fod yn euog, mi fydde wedi gondemnio fe, ond mae'n ei anfon yn ôl. Adnod 15, na Herod chwaith, canys anfonais chwi ato ef ac wele dim yn heiddi marwolaeth nis gwnaed iddo. Ac felly ar sail hyn oll, mi fyddech chi'n disgwyl y bydde Peilad wedi rhyddhau yr Iesu. Dyna be fyddech chi'n disgwyl. Ond na, adnod 16, am hynny mi a'i cyrraedd ef ac a'i gollyngaf ymaith. Mae'n ofnadwy feddwl. Pam cyrraeddu'r Iesu, os oedd yr Iesu yn gwbl ddieog, ac yna i'r rhyddhau? Pam ei giro, pam i'w gosbi fe o gwbl, os oedd e'n ddieog, os nad oedd dim byd ar fai, os oedd e'n gallu ffeindio dim o'i le, ar wahân bod e wedi cael ei gyflyru gan wleidyddiaeth. I blesio nhw, ond oedd e'n triol, roedd e mewn penbleth, o ran y dyn pechadurus yma, mewn penbleth, gobeithiodd yn do y byddai hyn yn ei bodloni. Gobeithiodd yn wreiddiol byddai'n golchi ddwylo o'r broblem a trosglwyddo i'r Sanhedrin, ond fe fethodd hyn. Yna roedd Peilad yn gobeithio bydde Herod yn penderfynu, ond fe fethodd hynny hefyd. Ac yna gobeithiodd y bydda'r cyfaddawd yn dderbyniol. O, na'i gyrryddu fe, na'i gosbi fe ac yna'i ryddhau. Ond fe fethodd hwnna hefyd, doedden nhw ddim yn fodlon. Ac nawr, mae fel petai'n ymddangos bod un opsiwn ar ôl ganddo. Adnod 17, canys yr ydoedd yn rhaid iddo ollwng un yn rhydd iddynt ar yr wyl. Ac felly mae'n meddwl, dyma i chi ffordd fedrai ddod mas o'r benbleth erchyll yma. Sut fedrai ddod mas? Dwi ddim yn teimlo bod gallai i ddedfrydu rhain, oedd e ddim yn licor i ddewon chwaith, ond oedd e ddim yn teimlo bod hwn yn heiddi cael ei groeshoelio. Falle bod yna ofneg yna fe hefyd, os yw hwn yn fab Duw, falle bydd yna rhyw ffawd erchyll yn dod arnau, ac oedd e ddim yn gwybod beth i wneud. Ond nawr mae'n meddwl, mae yna draddodiad i ryddhau un ar yr wyl. A bydden nhw'n siŵr o ryddhau terfysgwr, ddim yn rhyddhau'r Iesu, yn fodlon rhyddhau'r Iesu, ac yn siŵr o fod bydden nhw eisiau croeshoelio'r terfysgwr, y llofrydd yma. Na fydde'r arweinwyr crefyddol yn mentro dewis, un a oedd yn hysbys i bawb, oedd wedi lladd ac wedi creu cynnwrf ymhlith y bobl. Ond siŵr i chi, fydde'r haen o bawb, yr arweinwyr yma, yr rhai crefyddol yma, yr rhai neis yma, yr rhai caredig yma, yr rhai sydd yn foesol, fydde'r rhain ddim eisiau rhyddhau llofrydd. Ac yn enwedig o ystyried gan mai dyddiau yn unig ynghynt yr oedd y dorf wedi clydfori'r Iesu wrth iddo ddod i Jerusalem, yn sicr i chi, mi fydden nhw nawr fedrai ddod mas o'r benbleth hon. Nawr, os ni'n rhoi dewis ydyn nhw o ryddhau un, fe fydden nhw'n ryddhau'r Iesu ac yn croeshoelio'r llofrydd. Ac eto fe fethodd hyn hefyd. Ac felly parhau oedd y benbleth. O, doedd e ddim eisiau dioddef yn wleidyddol, a chi'n gweld bod yr peth yn dwysau yn Ioan 19, adnod 12, ond yr Iddewon a lefasant gan ddywedyd, ac maen nhw'n gwybod hwn hefyd, o dydyn nhw. Mae'r Iddewon yn gwybod beth maen nhw'n neud. A maen nhw'n dweud hyn, os gyllyngu di hwn yn rhydd, nid wyt ti yn garedig i Gesar. Pwy bynnag a'i gwnelo ei hun yn frenin, y mae yn dywedyd yn erbyn Cesar. Ac nawr mae hwnna'n broblem i Peilad, ac mae'n ildio i ddymuniad y dorf, ac ni'n gweld adnod 24 a 25. A Peilad a farnodd wneithir ei deisyfiad hwynt,
ac fe o llyngodd yn rhydd iddynt, hwn am derfysg a llofruddiaeth a fwriasid yng ngharchar, hwn a fynasad, eithaf yr Iesu a jaddododd fe i'w hewyllus hwynt. Mae'r Iesu'n cael ei rhoi, trosodd iddyn nhw fe bethau, iawn croeshoeliwch ef. Ac maen nhw'n rhyddhau Barabas, maen nhw'n rhyddhau terfysgwr ac yn rhyddhau llofrydd. Dychmygwch bethau hynny heddi. A fydde'r llysoedd barn yn wahanol heddi. Yn sicr i chi fydden nhw ddim. Maen nhw wastad yn dewis yr hyn i chi'n meddwl sydd yn anghywir. I chi'n gweld petai'r dewis rhwng dywioldeb a sancteiddrwydd mab Duw, yr Efengil. Mi fydden nhw'n ei wrthod e. A dyna beth ni'n gweld fan hyn. Ba bynnag penbleth roedd Peilat ynddi, yr oedd e yn anghywir yn doedd e. Yr oedd e'n bechadur. Ac fe wnaeth e'r penderfyniad o ran hynny, ond fe welwn ni ragluniaeth ychydig nes ymlaen. Gadewch i ni symud ymlaen. I ni wedi gweld dewis a phembleth Peilat. Gadewch i ni edrych ar dewis dyn te. Beth bynnag oedd penbleth Peilat a'r cymhelliad tu ôl iddo fe, nid oedd yr Iddewon mewn penbleth o gwbl. Does dim penbleth fan hyn. Mae'r Iddewon yn gwybod yn iawn beth oeddent am wneud ar Iesu. Yr oedd yr arweinyddion crefyddol wedi chwarae ei rhan. Yr oedd yn hwythau wedi bod yn gyrru ac yn gyrru am i'r Iesu gael ei ddedfrydu. Dyma beth oedd yn ei cyflyru nhw. Dyma beth oedd nhw wedi bod yn breuddwydio amdano. Tybiwn ni fydd yna lawer wedi bod yn effro oriau man yn os. Wedi cael ei deffro gan gysineb. Sut fedrwn ni wared y wlad o'r dyn yma. Mae ddylanwad yn erchill. Mae'n gwneud i ni edrych yn ddrwg. Mae'n gwneud i ni edrych yn ffrwnt, mae'n gwneud i ni edrych yr hagrythwyr, i ni methu cael hwn yn ein plith ni, ac felly maen nhw'n dyheu am ffordd i gael gwared ohono fe. Ac maen nhw'n mynnu bod yr awdurdodau'n dedfrydu'r Iesu farwolaeth. Roeddent wedi bod yn gweithio'n dyfal ar y bobl hefyd, i ni'n sylwi bod nhw wedi bod yn gweithio yn y cefndir, ar y bobl, ar y dorf. Chi'n gallu gweld nhw wrthi yn gweithio ymhlith y dorf, yn ei perswadio i alw am waed yr Iesu. Mae'r newid yn rhyfeddol yn diwedd y clodfori mae'r Hosanna. Matthew 21 adnod 9, a'r torfeidd, yr rhai oedd yn myned o'r blaen, a'r rhai oedd yn dyfod ar ôl a lefasant gan ddywedyd, Hosanna i fab Dafydd, bendigedig yw'r hwn sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd, Hosanna yn y goruchafian. Allech chi ddychmygu'r beth, yr Iesu'n dod i mewn ac yna'r dorf yn ei glodfori, ac yn plygu lawr ger ei fronau ac yn dweud Hosanna i fab Dafydd, bendigedig yw'r hwn sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd, Hosanna yn y goruchafion. Ond o fewn ychydig amser, mater o eiliadau bron iawn, os ni eisiau cyfri'r eiliadau, dweud ddim yn hir nag yw, oriau, dyddiau, i ni'n gweld adnod 18, a'r holl liaws a lefasant ar unwaith gan ddywedyd Bwrw hwn ymaith. A gollwng i ni Barabas yn rhydd. Yr hwn am ryw derfys gawneithid yn y ddinas a llofruddiaeth oedd wedi daflu garchar. Am hynny Peilat a ddywedodd wrth Drachem gan ewellusio gollwng yr Iesu'n rhydd eithyr hwy a lefasant arno gan ddywedyd croeshoelia ef. 1 munud yr oedden nhw'n dweud Hosanna i fab Dafydd ac nawr maen nhw'n dweud Bwrw hwn ymaith croeshoelia ef. Dyna newid mewn amser byr. Ac eto, dyw e ddim yn syni ni. Doedd e ddim yn syni ni am Peilat, am wleidydd. Dyw e ddim wedi newid dim. Dyw gwleidyddion ddim yn newid dim. Yr un yw natur dyn, ac natur dyn mewn statws a phŵer, ac i ni'n gweld beth yw e, maen nhw'n edrych ar ôl ei hunan, ac dyn nhw ddim yn poeni yn aml iawn am yr hyn sydd o'i blaenau nhw. Maen nhw'n meddwl, sut dwi'n mynd i ddod mas? Pa fath o leini fi pobl yn edrych arna i? Ac roedd Peilat yn poeni amdano fe ei hunan. Ond fan hyn, i ni'n gweld y dorf, a'r arweinyddion crefyddol, yr union yr un peth. Yr arweinwyr crefyddol yn pryderu, sut fydde bydd pobl yn edrych arno ni? I ni eisiau cael gwared ar yr Iesu. Yma hwn yn gwneud i ni deimlo yn frwnt, yma'n gwneud i ni edrych yn wael. Mae hwn yn cymryd drosodd. Mae'r bobl yn ei hoffi fe. Ac maen nhw wedi gweithio ar y dorf. Ac o fewn oriau bron iawn. Mae'r bobl wedi newid. Dyna chi biti. Dyna chi bechod.
Hosanna I fab Dafydd I bwrw hwn ymaith. I ryddhau terfysgwr. I ryddhau llofrydd. Dyna beth wnaethon nhw, dyna'r dewis gafon nhw. Yr Iesu ar un llaw oedd yn iachau'r cleifion. Oedd yn llawn tosturi a chariad, ac hwn yn derfysgwr ac wedi lladd. Yr oedd e wedi cael ei brofi fod wedi lladd person arall. Ac maen nhw'n cael y dewis, ac maen nhw'n edrych ar y ddau, ac maen nhw'n dweud, hwn i ni eisiau'n rhydd, geith hwn gyfle arall, ond hwn i ni eisiau cael gwared o'r hwn. A mynant croeshoelio un, a fi mor dyner, un a iachaodd cleifion, un a ddaeth i achub ei bobl o'i pechod, un a wnaeth ddrwg erioed, byw bywyd perffaith, gwbl perffaith. Gwrthodon yr un oedd wedi cadw'r gyfraith. Dyna chi'n hygo. Mi roedd rhain yn arbenigwyr ar y gyfraith, ac o'i blaenau nhw oedd un oedd wedi cadw'r gyfraith. A siŵr o fod yna eto yw'r gwraidd y broblem. Mi fydden nhw'n ymwybodol. Mae hwn wedi cadw'r gyfraith. Ni ddim yn licio hwn. Ni wedi bod yn pregethu'r gyfraith, ac eto mae hwn wedi gadw. Ac mae'n neud i ni deimlo'n genfigennus, mae'n neud i ni deimlo bod ni wedi methu, mae'n rhoi goleuni gwael ohonom ni, ac felly maen nhw'n ni gesau e. Roedden nhw wedi ymdrechu cadw'r gyfraith cyhyd, ond mae hwn wedi gadw e ers genedigaeth. Oedd neb yn gallu pwynt o bys at Grist, yr oedd hwn wedi bodloni holl o fyny yn y tad. Mae Pedr yn ei disgrifio, pan ni'n mynd ymlaen yn Actau 3 a 14, mae'n edrych ar y bobl, mae'n dweud, eithir chwi a wadasoch y sanct a'r cyfiawn, ac a ddeisafaswch roddi i chwi w'r llofruddiog, a thywysog y bywyd a laddasoch. Yr hwn a godo Dyw o feirw. O'r hyn yr ydym ni yn dystion. I chi wedi dewis. Dyma'ch dewis chi, ddynion. Eich dewis chi oedd llofrydd, ac eich dewis chi oedd i droi cefn. Ar yr un o'i galwyd yn sanct ac yn gyfiawn, a thywysog bywyd. Dyna chi gondemniad, lladd tywysog bywyd. Ond ni'n gweld ar un atgasedd, ond ydyn ni at tywysog bywyd heddi. Petai'r dewis yma'n cael ei rhoi, ni'n gwybod mae'r dewis yn cael ei rhoi, yn diwe. Petai'r dewis yma fel hyn yn cael ei rhoi i bobl heddi. O bob cyfeiriad, sy'n ots o ba le fyddwch chi'n edrych, i ba ran o gymdeithas i chi'n edrych, yr un fydde'r ymateb, yr un fydde'r gwrthodiad o dywysog bywyd. Edrych i gyfeiriad y byd crefyddol, fel yr arweinwyr crefyddol heddi. Beth yw ymateb arweinwyr crefyddol y wlad heddi tuag at yr Efengil? Tuag at yr Iesu? Maen nhw'n ei gysau e. Maen nhw'n cyhyddo yr Efengil yma o fod yn eithafol. Maen nhw'n mynd i cael crefydd llawer mwy ysgams. Dyna beth sydd ei hangen yn ôl nhw. Un sydd yn caniatáu mwy o le i ddyn, un sydd yn caniatáu balchder dyn, un sydd yn caniatáu mwynhad o'r pechodau llai amlwg yn eu tîb nhw. Maen nhw'n dweud, peidiwch â pregethu am bechod. Os ych chi'n sôn am bechod, falle am lofruddiaeth a dwyn ac yn y blaen. Ond eto, petai nhw'n cael y dewis, petai nhw yn byw yn yr oes yr oedd yr Iesu'n byw, mi fydden nhw wedi dewis y llofrydd i'w rhyddhau. O maen nhw'n chwarae o gwmpas gyda'r peth, ond ydyn nhw. Dyna beth ni'n gweld ar hyd a lled y byd, yn y byd crefyddol. Be maen nhw'n dweud, gadewch i ni fyw bywydau heb gan llawiau. Ac os can llawiau sydd rhaid, yna rhai o'n gwneithuriad ni. Dyna beth yw'r byd crefyddol. Mae'n ddigon hwydd i ni'n edrych ar y byd ac i ni'n gweld nhw'n pa bynnag math o grefydd ac o fewn y byd crefyddol Cristnogol ac yn y pinau rhai sydd yn fwy swyddogol a'i gwisgoedd crand neu'r rhai sydd ddim gyda'r gwisgoedd ac maen nhw'n dod i'r oedfawn. I ni'n gweld yr un yw'r broblem. Maen nhw'n troi cefn ar y gwir Efengil ac maen nhw'n dweud gadewch i ni ddyfeisio rhyw grefydd sydd yn ein siwtio ni, yr rhai sydd yn caniatáu ni i ddod â'n canllawiau ni'n hunan. Fe na i osod fy rheolau i fy hun.
Peidiwch chi a dweud wrtha I beth I wneud. Ac mewn geiriau eraill beth mae'r byd crefyddol yn ei ddweud yw bwrw hwn ymaith. O, cerwch o yma. Ond ni'n dist I hynny heddi, yn dydyn ni? I ni'n ei weld y tôn, dydyn ni hyd yn oed yn y byd crefyddol, faint sydd gyda ni heddi. Nesa at ddim o gymharu y poblogaeth y wlad. Faint sydd eisiau, mae'r cymdeithas hyd yn oed, rhai crefyddol yn dweud bwrw hwn yma, sa'n ni eisiau'r crefydd yma, os petawn ni'n newid yr oedfa, tipyn, tybiwn ni gewn ni fwy o gynulleidfa. Petawn ni'n newid math o arddull i'r oedfa. Petawn ni'n newid y llyfr y mynna, ac yn cael rhyw gyneuon bach, a dod ar rhyw band I mewn, a dod ar mwy o le I ddyn I chwarae'r rhan. O, falle byddwch chi'n cael tipyn bach mwy. Ond yr hyn mae'r byd crefyddol yn dweud bwrw hwn yma, sa'n ni eisiau'r efengil fel hyn. Yn enwedig ar prynhawn Sul. Prynhawn Sul, sy'n eisiau oedfa prynhawn Sul, mae bore nos da ni. I ni eisiau cysgu prynhawn Sul, sa'n eisiau tair oedfa. A dyna be fydd y byd crefyddol, sa'n eisiau yn y nos hyd yn oed. Yn y bore, mae hwnna'n ddigon, neu falle hwyrach yn y bore, so bod ni'n gallu cysgu mewn tipyn bach. A dyna be fydd y byd crefyddol yn ei ddweud. Mae'n dweud bwrw hwn yma, sa'n eisiau hwn, sa'n eisiau un sy'n rhoi rheolau I ni, sa'n eisiau canllawiau, disgwyliadau ar fy mywyd I, sa'n eisiau neb I ddweud wrtha I be dwi'n neud. Ond dyna'r geiriau ni'n ei glywed heddi. O'r byd efengyledd hyd yn oed. Yn drist I hwnt I eiriau. Mae yn drasiedi o'r mwyaf y byd efengylaeth. Yn sicr nid ydyn am efengil sydd yn cyfyngu a ddoliad y cnawd. A llacrwydd moesol. Fydden ni'n tybio dweud. Mi fydden ni'n edrych ar y safon moesol y byd efengylaeth heddi ac beth oedd e hanner canrif yn ôl. Bydde ddim byd tebyg. Mae popeth yn iawn heddi. Cyn bellach bod chi ddim yn cael eich dal. Ac I ddweud y gwir I chi sdim lot o ots os gewch chi'ch dal bellach. Pawb yn ei wneud e. Sdim ots. Sdim oese. Dwi'n credu yn Iesu Grist. Mae di madder cyfan. Sdim eisiau poeni am pethau fel yna. Mae Dyw yn Dduw o gariad. Pa wahaniaeth sydd fyna a'r byd crefyddol sydd ddim yn credu dim? Ac eto dyna ble mae'r byd efengyloedd bellach. Y llacrwydd moesol, y mwynhad o bleserau'r byd, yn canu'r geiriau caneuon y byd sydd yn llawn anfoesoldeb. Ble mae'r byd crefyddol ar nos Wener, y nos Sadwrn yn yfed, yn dydyn nhw. Dyna beth sydd yn gyffredinol bellach heddi. Sa'n ni eisiau efengil sydd yn dweud peidiwch yn gwneud y bethau fel hynny. A'r ateb fel arfer yw hwn. Nid dyna beth yw Cristion, peidio gwneud hyn a'r llall. Wel, wrth gwrs ni'n gwybod na, ond un peth ni'n gwybod yw pa mae'r Cristion, neu'r un sydd yn galw un yn Cristion yn dweud, mae'n iawn I fi wneud hwn a'r llall, ac be mae'n wneud llawn bydolrwydd. Rhaid gofyn y cwestiwn, a yw'r rhain wedi deall? Achos be maen nhw'n ei ddweud yw'r union beth oedd y Phariseiaid yn wneud ar ysgrifenyddion, yr Sanhedrin, yr arweinwyr crefyddol. Bwrw hwn ymaith, sa'n ni eisiau canllawiau, sa'n ni eisiau cyfyngiadau, paid a disgwyl I fi rhoi fy mywyd I Grist. Bwrw hwn ymaith, dos o yma, ti dros ben llestri, mae dy lais di'r uchel, ti'n gweiddi gorfod, cer o yma, dyna be maen nhw'n dweud. Dyna be mae'r byd efengylaeth yn dweud, yr union a beth mae'r byd sydd ddim yn hyd yn oed yn honni bod yn efengylaeth. Does dim llawer o wahaniaeth bellach. Bwrw hwn ymaith. Faint o'n plith ni sydd wedi bod yn gweiddi hwn hefyd. Dwi ddim yn siŵr sawl sedd yn y capel fydden ni'n gallu dweud sydd wedi cael ei lenwi petai nhw yma heddi o'r rhai oedd yn dweud tra bod pregaeth yn cael ei ffrigethu. Bwrw hwn ymaith. Cer o yma. Sa eisiau gwrando ar hwn dim mwy. Digon yw digon. Dwi ddim eisiau'r efengil. O am neges dawelach. O am un sydd ddim mor heriol. Bwrw hwn yma, dwi ddim eisiau clywed hwn dim mwy. O, na fydd yr amser yn prysuro agosau pan byddai'n ddigon hen I beidio gorfod bod yma. Ac eraill yna falle wedi bod yn gwrando am sbel ac falle lot yn hun ac wedi dod ac wedi o'r diwedd I dweud dwi ddim yn licio'r neges yma. Dwi eisiau rhywbeth arall. Sawl un sydd wedi bod felly a sawl un sy'n hyd y lled y wlad yma. A mae'r wlad bron iawn wedi llwyr ddweud cer o yma Grist. Ni ddim eisiau ti.
I ni eisiau byw ein bywydau ni. Sneb yn mynd i rhoi disgwyliadau arnom ni. Ac maen nhw'n troi cefn ar Grist. Dyma'r dewis sy'n wastad wedi bod. Mae'r byd yn ei ddweud. Dyna pam fyddwn ni'n cael yn anodd i gael bobl i ddod ar nos Iau. Dyna pam fyddwn ni'n cael yn anodd i gael unrhyw un i ddod ar y Sul. Pwy sydd eisiau dod? Falle gewch chi chydig os newch chi ysgafnhau rhywfaint, os fyddwn ni'n gwisgo paro jeans yn y pulpit, bydd o'n gwneud fi tipyn bach yn mwy beth bynnag yw amharchus yn fy marn i, ond petai ni'n dod i'r oedfa ac yn tynnu fy nheibant a cael y bwtwm ar agor ac yn gwisgo trwsus gyda trwy gyda fe ac yn edrychwch arno fi, dwi'n un o'r bobl, a falle byddwn ni'n cael tua 5 neu 6 fwy, falle byddwn ni'n cael 50 mwy, ond pa fath o efengyl yw hynny sydd yn denu pobl mewn felly? Mae'n drienus yn diwe, mae'r mwyafrif llethol yn dweud bwrw hwn ymaith. Ni ddim eisiau clywed dim am hwn, dydyn ni ddim eisiau'r Iesu. Well ganddo ni cael llofrydd. Dyna beth oedd enyddiau'r Iesu. Fe ddewiso nhw Barabas, a dyna beth mae'r cymdeithas yn ei ddewis heddi. Maen nhw'n dewis marwolaeth uwch bywyd. Maen nhw'n dewis tywyllwch cyn goleuni. Maen nhw'n gwrthod Crist. Dyn nhw ddim eisiau clywed. Rhaid cael gwirth, ond does dim gobaith i ni os nad yw'r arglwydd yn dod. Fe fi dyn yn gwrthod Crist tro ar ôl tro. Mae'n teuluoedd ein hunan yn gwrthod Crist. Ni ddim hyd yn oed yn gallu perswadio'n teuluoedd ein hunan i gredu yn Iesu Grist. Bwrw hwn ymaith. Mae'n amhosib, dyna pa mor gryf yw anghrediniaeth. Dyna pa mor gryf yw'r dymuniad yma tuag at y byd ac at y wyllwch. Yr oedd rhain yn dewis Barabas. Terfysgwr llofrydd, os nad yw hwnna'n gyfoes i heddi, dwi ddim yn gwybod beth. Pan dechreuais i baratoi hwn, doeddwn ni ddim yn gwybod beth byddai'n digwydd yn yr oes yma. I ni'n gyfarwydd ar termau yma na derfysgwyr a llofryddion allan am greulondeb. Ond mae'n rhoi darlun hyd yn fwy erchill i ni. Fe nath yr arweinwyr crefyddol dewis Barabas. Dyna pa mor gryf yw casineb tuag at yr efengyl a tuag at Grist. Nid yw pobl eisiau ildio i Grist. Fe fydden nhw'n dewis unrhyw beth, bydolrwydd pob math o bethau. Ac mae yna rhyw atgasedd yna. O drychwch ar y rhagluniaeth rhyfeddol mewn drydydd. Dyw rhagluniaeth fawr y nef byth yn esgusodi dyn o'i bechod o'i gyfrifoldeb. Mae dyn yn eog am ei wrthodiad o Grist. Yr oedd dyn ac mae dyn dal yn gwrthod yr efengyl. Ac yn dod â phob math o esgusodion, ond bob tro mae'n dod lawr i hyn, fe ddewisodd yr arweinwyr crefyddol Barabas. Beth oedd hynna arwydd ei bod nhw'n gwrthod Crist ac yn sicr ei dewis. Ond beth i ni'n gweld heddi, yr union yr un sefyllfa. Mae dyn yn gwrthod Crist ac yn dewis y byd. Pa bynnag fath o fyd i chi eisiau defnyddio i'w ddisgrifio fe, pa bynnag fath o Barabas i ni eisiau ddisgrifio fe, mae'r byd dal yn gwrthod Crist a thywyllwch. A dyw dyn ddim am ildio i air Duw. Mae yn elyn i Dduw, ni'n gwybod hwnna o air Duw, bod dyn yn naturiol yn elyn ieithus tuag at Dduw. Ac pan ni'n meddwl am yr Iddewon, a'r holl freintiau gafodd yr Iddewon, fe gawson nhw air Duw, fe gawson nhw'r proffwydi, fe gawson nhw'r gyfraith, fe gawson nhw gyfarwyddiadau, disgrifiadau am sut un bydde'r Meseia. Ac eto pan ddath yr Iesu fe wnaethon nhw i wrthod ac hynny'n ffyrnig. Ac yn gweiddi bwrw hwn ymaith, sa'n ni isio hwn. Dim dyma'r Meseia i ni eisiau. Neu fel ni'n clywed heddi, dim dyma'r efengyl i ni eisiau. I ni eisiau efengyl arall os gwelwch yn dda. Ni eisiau efengyl sydd yn caniatáu i ni, neu be bynnag i ni eisiau wneud. Mae'n gogwydd ni dal at y byd. Does dim gwirth wedi digwydd. Mae'n gogwydd i dal at y byd a'i bethau, ac maen nhw'n dymuno'r pethau yma. Rhoi mi efengyl felly a fe dderbyniau i Grist. Ond os dim bwrw hwn ymaith, i ni ddim eisiau hwn. Croeshoelia ef. Ac eto i gyd, i ni'n gweld fan hyn cynllun rhagluniaeth Duw.
Cynllun Duw oedd i'r Iesu ddod yn llawnder yr amser. Ac fe ddaeth i farw ar y groes, dyma oedd y trefniant. Trefniwyd cyn llunio'r byd i'r Iesu ddod. Ac ni rwystrir yr Iesu yn ei fwriad. Dyna be ni'n gweld yn yr adnodau yma. Os nad yw'r rhagluniaeth fawr y nef yn gweiddi allan o'r adnodau yma, dwi ddim yn gwybod beth. Yr holl atgasedd a'r cynllunio yn erbyn yr Iesu. Cyflawnodd yr Iesu yr hyn a ddaeth ei wneud ar yr adeg iawn. O weld penbleth Peilat, fe ddylse'r Iesu fod wedi cael ei ollwng yn rhydd. Mae e'n warth na chafodd yr Iesu ei ryddhau. Fe ddyle fe gafodd ei ddatgan 5 gwaith ar y chlysur gwahanol fod hwn yn ddi-eog o'r cyhuddiadau. Nad oedd yn eog o farw. Ac eto rhywsut, mae e dal yn y ddalfa. Doedd yn gwneud synwyr nag yw e. Pam fod hwn dal yn y ddalfa? Yr oedd Peilat mewn penbleth, ond fe ddylse'r Iesu fod wedi cael ei ollwng yn rhydd. O na, achos dyma oedd cynllun Duw, goriwch y cyfan. Dyw e ddim yn esgusodi Peilat o'i bechod a'i gyfrifoldeb, mae e'n eog o'r hyn a wnaeth e. Ond goriwch y cyfan, rhagluniaeth fawr y nef, yr oedd yr Iesu wedi dod i farw. Ac felly, doedd dim modd iddo fe cael ei ryddhau. Rhaid oedd iddo fe cael ei groesoelio. Ar sawl achlysur, cafwyd cyfle i ryddhau'r Iesu. Ond dim dyna oedd trefn y diwdod ei fwriad oedd i farw ar y groes. Ac felly ni'n gweld goruwch lywodraeth yr arglwydd. Rhaid i hwn farw yn y man iawn ar yr adeg iawn i gyflawni'r proffwydolaethau mwyn cymryd ein pechod ni arno ef ei hun, yr holl atgasedd, yr holl ddryswch a'r penbleth. Y cyfan yma, i ni'n gweld y cyfan, ond mae'r cyfan yn dod i ben. Rhaid oedd i'r Iesu farw. Ac iddo'r oed ei gyfiawnder i ni. 2 Corinthiau 5:21. Canis o'r hwn nid adnabu bechod, a wnaeth e fe yn bechod drosom ni, fel yn gwnelid ni yn gyfiawnder Duw ynddo ef. Dyna chi ryfeddol. Hwn nid adnabu bechod, doedd e ddim wedi pechu erioed, a wnaeth e fe yn bechod drosom ni, gymerodd ein pechod ni. Pam? Fel yn gwnelid ni yn gyfiawnder Duw. Dyna beth i bwrpas e. Dyna pam dath e. Mae J.C. Ryle yn cyfeirio at ryfeddod un di-eog fel yr Iesu yn cael ei ddedfrydu tra fod Barabas yr eog yn cael mynd yn rhydd. Ond nid yw'n ddarlun anhygoel. Y di-eog, Iesu, yn marw ac yn cael ei ddedfrydu, a Barabas yr eog yn cael mynd yn rhydd. Ond nid dyna sydd yn digwydd. O, na fydde fe'n digwydd i rywun yma heddi. Mae wedi digwydd i rai yma heddi. Ac o, na fydde fe'n digwydd i rywun yma heddi. Bod yr Iesu'n cael ei gosbi yn ein lle ni, ac yna'n cael ni ein rhyddhau. Yr Iesu wedi talu'r pris yn llawn, ac ni yn cael rhyddid. Dyna beth yw'r efengyl. Dyma beth gafon ni weld fan hyn. Mae darlun bach allech chi ddweud ar yr ochr yw e, ac allech chi ddweud edrychwch, yr oedd yr Iesu yn ddi-eog, doedd e ddim wedi gwneud dim byd o'i le, ond dyma oedd y cynllun yn rhagluniaethau Duw. Daeth yr Iesu i farw ar y groes, achos dyna'r ffordd roedd Duw yn mynd i gosbi pechod. Rhaid oedd cosbi pechod, ac fe gymerodd yr arglwydd Iesu Grist y gosb yn ein lle ni. Ond dyna, mae'r eog yn cael mynd yn rhydd, ond nid dyna beth yw'r efengyl. Un bod ni yn cael mynd yn rhydd, gan fod hwn wedi talu'r pris yn llawn. Felly gai ofyn i chi cyn cloi, pa beth awnewch chi? Ydych chi'n mynd i barhau i weiddi fel y dorf, a neu fel y byd, bwrw hwn ymaith? Ydych chi dal yn mynd i wrthod? A pwy bynnag sy'n gwrando ar y we, sa'n ni'n gwybod pwy yw'r rhai sydd yn gwrando ar y we, ond efallai bod yna rhai yn gwrando ar y we, ac sy'n dal heb ddeall, ac heb fynwesu'r Iesu, ac wedi mynwesu ffordd y byd, ac hyd yn oed yn y byd crefyddol, ei bod nhw'n byw bywyd sydd yn caniatáu nhw'n wneud unrhyw beth. O na fyddech chi yn sylweddoli, mae nid yna'r ffordd i'ch bod chi fel rhain yn dweud bwrw hwn ymaith, nid yna'r efengyl i ni moyn. O na fyddech chi'n dweud hynny mwyach. O na fyddech chi'n ildio iddo a phlygu ger ei fron, a chyffesu eich pechod, a mynwesu'r Iesu, a phwyso'n llwyr arno ef,
A'i fod ef yn dod yn waredwr i chi ond sylwch hefyd ei fod yn arglwydd arnoch chi hefyd. Yn waredwr ac yn arglwydd. Does dim modd gwahanu'r ddoi. Mae'r byd yma'n llawn o bobl sydd yn dweud bwrw hwn ymaith. Ond o'na fyddwch chi yn newid. O'na fydd na rywun fydd yn dweud, na fydd hwn yn dod ata fi. Dwi ddim eisiau troi cefn mwyach. Dwi ddim eisiau gwrthod hwn mwyach. Dwi eisiau plygu ger i fron. Beth yw canllawiau'r ysgrythyr? Canllawiau'r ysgrythyr drwyddi draw yw dewch at droed y groes. Dewch at droed y groes, lle chi'n gweld yr Iesu'n cymeryd eich cosb, a chyffeswch, edifarhewch, wel i ddweud y gwir, os ych chi'n dod at droed y groes, ych chi wedi edifarhau yn barod yn dod. I chi wedi gweld eich pechod, chi wedi troi o'r byd, chi wedi troi o'r dorf sydd yn dweud bwrw hwn ymaith. Chi'n gweld, i rai yn y byd crefyddol efengyled, mae'n anodd yn diwe i droi o'r byd efengyled modern, a troi cefn ar y dorf honno, a dod at yr Iesu. Mae'r rhain dal yn dweud bwrw hwn ymaith, nid dyna'r efengil i ni mwy. Mae'r efengil yma'n caniatáu ddod gyda ni ar nos Wener. Mae'r efengil yma'n caniatáu ti dorri'r sabat, tyrd gyda ni. Ond mae'n anodd yn diwe, ond beth yw'r canllawiau? Trowch, edifarhewch o'ch crefydd ffals, a trowch at Gris, dewch at y groes. A beth sy'n digwydd pan chi'n dod at y groes? I chi'n dod at droed y groes, ac i chi'n plygu lawr. Ac mae'r gwaed yn llifo. Ac mae modd cael eich golchi'n wynach na'r era. Yn gweddi na fyddwch chi fel hwn. Na fi na un fel hwn. Yn dweud y geiriau hyn wrth adael yr oedfa a'r holl liaws a lefasant ar unwaith gan ddywedyd bwrw hwn ymaith a gollwng i ni Barabas yn rhydd. Dyna chi gondemniad. Bod chi'n dewis Barabas yn lle'r Iesu. Na ddewch chi at yr Iesu, galw arno, tra bod cyfle, tra i fod yn agos, ac ymddiried yn llwyr ynddo ef. Gadewch i ni weddio. Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch am raglen ieithau fawr y nef. I ni yn diolch i ti fod yr cynllun wedi wireddu, fod yr arglwydd Iesu wedi marw ar y groes ar yr union eiliad, yn llawnder amser. Dduw, iddo ddod i'r pwrpas i gymeryd ein pechod. Dduw, y byddi di'n dod ac yn gweithio. Na fydd na eneidiau bellach, na fydd y lliaws, na fydd y dorf bellach yn gweiddi bwrw hwn ymaith. Na fydd yr eglwys crefyddol, na fydd y byd crefyddol, na fydd hyd yn oed y byd efengylaidd yn gweiddi allan bwrw hwn ymaith. Ond Dduw, y byd ysbryd i ar waith yn tywys pobl trwy dy ras sydd yn anorchfygol, ac y cawn weld eneidiau yn mynwesu a chofleidio yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd gweithiau ein plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 643, 643, diwn darpar o hyd at raid dynol ryw, yw'n cysur i gyd a'n cymorth i fyw. 643 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd wedi ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth